A cuˇ yaꞈ รัฐบาล geh lo hpu tsuhˇ leh liꞈ hiˉ awˬ peuˬ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ, maˇ hk'awꞈ shehˍ ve chaw teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ na taꞈ mehˍ. Chi teˇ hkui คณะกรรมการเงินกู้ กยศ awˬ hk'aw lo jeˬ daꞈ leh awˬ, cawˬ hk'awꞈ paˉ awˬ 3 ha pa March ha pa taˍ leh g'uˇ suhˍ hpawˇ awˬ lawn k'o, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ liꞈ hiˉ tuˬ ve hpu tsuhˇ leh liꞈ hiˉ awˬ peuˬ leh kanˉ te-oˬ leh maˇ hk'awꞈ shehˍ ve teˇ moˍ htaꞈ 3 ha pa htaˇ law k'o, nawˬ g'a taˍ ve ha pa hpfuhˇ awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ tiˉ shawˍ yuˬ aˉ tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ hpu tsuhˇ leh liꞈ hiˉ awˬ peuˬ leh kanˉ g'a te-oˬ ve maˇ hk'awꞈ shehˍ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o, haꞈ caˇ daꞈ leh awˬ meuˇ awˬ meuˇ haˉ hk'awꞈ shehˍ piˇ mehˍ. Awˬ lawn k'o, hpu diˬ chi lehˬ, ngaˬ hui teˇ caˉ peuˬ teˇ caˉ cuˇ leh tsuhˇ leh liꞈ hiˉ k'ai tuˬ awˬ pon hpu diˬ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, maˇ hk'awꞈ shehˍ maˇ hpehꞈ ve hpu diˬ mehˍ. Hk'e k'o, awˬ lawn chi teˇ hpaˍ g'a kaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ chawˇ awˬ paˆ kaꞈ pehˬ piˇ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ teˇ like, teˇ g'aˇ teˇ share, กดไลค์ กดแชร์ te leh nyi ma suhˍ awˬ ha ehˉ teˇ hpaˍ kaꞈ feu taˆ laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ. A cuˇ yaꞈ รัฐบาล geh lo hpu tsuhˇ leh liꞈ hiˉ awˬ peuˬ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ, maˇ hk'awꞈ shehˍ ve chaw teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ na taꞈ mehˍ. Chi teˇ hkui คณะกรรมการเงินกู้ กยศ awˬ hk'aw lo jeˬ daꞈ leh awˬ, cawˬ hk'awꞈ paˉ awˬ 3 ha pa March ha pa taˍ leh g'uˇ suhˍ hpawˇ awˬ lawn k'o, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ liꞈ hiˉ tuˬ ve hpu tsuhˇ leh liꞈ hiˉ awˬ peuˬ leh kanˉ te-oˬ leh maˇ hk'awꞈ shehˍ ve teˇ moˍ htaꞈ 3 ha pa htaˇ law k'o, nawˬ g'a taˍ ve ha pa hpfuhˇ awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ tiˉ shawˍ yuˬ aˉ tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ hpu tsuhˇ leh liꞈ hiˉ awˬ peuˬ leh kanˉ g'a te-oˬ ve maˇ hk'awꞈ shehˍ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o, haꞈ caˇ daꞈ leh awˬ meuˇ awˬ meuˇ haˉ hk'awꞈ shehˍ piˇ mehˍ. Awˬ lawn k'o, hpu diˬ chi lehˬ, ngaˬ hui teˇ caˉ peuˬ teˇ caˉ cuˇ leh tsuhˇ leh liꞈ hiˉ k'ai tuˬ awˬ pon hpu diˬ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, maˇ hk'awꞈ shehˍ maˇ hpehꞈ ve hpu diˬ mehˍ. Hk'e k'o, awˬ lawn chi teˇ hpaˍ g'a kaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ chawˇ awˬ paˆ kaꞈ pehˬ piˇ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ teˇ like, teˇ g'aˇ teˇ share, กดไลค์ กดแชร์ te leh nyi ma suhˍ awˬ ha ehˉ teˇ hpaˍ kaꞈ feu taˆ laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ. A cuˇ yaꞈ รัฐบาล geh lo hpu tsuhˇ leh liꞈ hiˉ awˬ peuˬ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ, maˇ hk'awꞈ shehˍ ve chaw teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ na taꞈ mehˍ. Chi teˇ hkui คณะกรรมการเงินกู้ กยศ awˬ hk'aw lo jeˬ daꞈ leh awˬ, cawˬ hk'awꞈ paˉ awˬ 3 ha pa March ha pa taˍ leh g'uˇ suhˍ hpawˇ awˬ lawn k'o, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ liꞈ hiˉ tuˬ ve hpu tsuhˇ leh liꞈ hiˉ awˬ peuˬ leh kanˉ te-oˬ leh maˇ hk'awꞈ shehˍ ve teˇ moˍ htaꞈ 3 ha pa htaˇ law k'o, nawˬ g'a taˍ ve ha pa hpfuhˇ awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ tiˉ shawˍ yuˬ aˉ tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ hpu tsuhˇ leh liꞈ hiˉ awˬ peuˬ leh kanˉ g'a te-oˬ ve maˇ hk'awꞈ shehˍ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o, haꞈ caˇ daꞈ leh awˬ meuˇ awˬ meuˇ haˉ hk'awꞈ shehˍ piˇ mehˍ. Awˬ lawn k'o, hpu diˬ chi lehˬ, ngaˬ hui teˇ caˉ peuˬ teˇ caˉ cuˇ leh tsuhˇ leh liꞈ hiˉ k'ai tuˬ awˬ pon hpu diˬ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, maˇ hk'awꞈ shehˍ maˇ hpehꞈ ve hpu diˬ mehˍ. Hk'e k'o, awˬ lawn chi teˇ hpaˍ g'a kaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ chawˇ awˬ paˆ kaꞈ pehˬ piˇ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ teˇ like, teˇ g'aˇ teˇ share, กดไลค์ กดแชร์ te leh nyi ma suhˍ awˬ ha ehˉ teˇ hpaˍ kaꞈ feu taˆ laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ. A cuˇ yaꞈ รัฐบาล geh lo hpu tsuhˇ leh liꞈ hiˉ awˬ peuˬ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ, maˇ hk'awꞈ shehˍ ve chaw teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ na taꞈ mehˍ. Chi teˇ hkui คณะกรรมการเงินกู้ กยศ awˬ hk'aw lo jeˬ daꞈ leh awˬ, cawˬ hk'awꞈ paˉ awˬ 3 ha pa March ha pa taˍ leh g'uˇ suhˍ hpawˇ awˬ lawn k'o, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ liꞈ hiˉ tuˬ ve hpu tsuhˇ leh liꞈ hiˉ awˬ peuˬ leh kanˉ te-oˬ leh maˇ hk'awꞈ shehˍ ve teˇ moˍ htaꞈ 3 ha pa htaˇ law k'o, nawˬ g'a taˍ ve ha pa hpfuhˇ awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ tiˉ shawˍ yuˬ aˉ tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ hpu tsuhˇ leh liꞈ hiˉ awˬ peuˬ leh kanˉ g'a te-oˬ ve maˇ hk'awꞈ shehˍ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o, haꞈ caˇ daꞈ leh awˬ meuˇ awˬ meuˇ haˉ hk'awꞈ shehˍ piˇ mehˍ. Awˬ lawn k'o, hpu diˬ chi lehˬ, ngaˬ hui teˇ caˉ peuˬ teˇ caˉ cuˇ leh tsuhˇ leh liꞈ hiˉ k'ai tuˬ awˬ pon hpu diˬ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, maˇ hk'awꞈ shehˍ maˇ hpehꞈ ve hpu diˬ mehˍ. Hk'e k'o, awˬ lawn chi teˇ hpaˍ g'a kaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ chawˇ awˬ paˆ kaꞈ pehˬ piˇ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ teˇ like, teˇ g'aˇ teˇ share, กดไลค์ กดแชร์ te leh nyi ma suhˍ awˬ ha ehˉ teˇ hpaˍ kaꞈ feu taˆ laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ.